Dan ci ogoh-ogoh dah. Bisa ulung kita dong. Ya. Aduh. Engkén, engkén. Kelepot, Bang, gitu. Ayo. Dadong jai. Wéh. Dadong suba umur 80 da ajak ma-TikTok, ah. Ada aja kéné-kéné to. TikTok dah. Apa? TikTok. Oh, tahu bayang. Yuk. Yuk, yuk. Nah. Nih. Aduh, sekan gua ngerti nih. Mau tahu apa lagi tua. Kamal ogoh-ogoh di mana, Bang? Bangka, nas. Nih, dong. Dong, bé. Lat celana ngenah no. Celana apa keraras to? Bangun. Dong, bangun. Engkén né. Kalau payu mati. Dadong ingin hidup 100 tahun lagi. Wah. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati, dadong tiangé. Kapan tiba ajalku, sing misi dadong. Buin pidan kal matin tiangé. Pasti mati malunan. Oh. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong bebaskan Bali ini dari ancaman virus COVID-19. Singgih Ratu, Betara Betara sami, asih sembah pangubaktin banyak dangu Singgih Ratu, mugi-mugi virus COVID-19, COVID Delta, Omikron, Tante Omikron, dan Mbak Mikron sami tan wénten ring Bali. Sayuwakti, tiang sampun telung tiban masekep. Ya suksma jero Bendésa yan Pamitra. Pamitra. Ya kan adanya Pamitra, nak Bendésa anyar, apa tawang sih? Angkat ada Bendésa anyar, sing keto sing menawang pura dalem mangké Polres, bin. Ampura tiang nak makelo niki kénten nggih. Isolasi mandiri tiang. Oh, isolasi belum dong? Dadong nak paling rentan nak tua kena COVID koné. Oh, saja. Dadong mumah di Penatih, asal ring Tabanan Selemadeg Barat. Titiang irika ring sawengkon Penatih, banjar kena COVID. Oh, nyang lo. Seraheng Bujangga. Wih. Deadlock wali kota Seraheng Arya Wangbang. Oh, Wangbang. 2 minggu, 2 minggu dadong kena masih kena COVID 3 bulan dadong isolasi mandiri. 3 bulan lo? Ah. Wih. Patuh kawitané. Wangbang. Wang, lono terang Wangbang. Oh, dadong? Dadong terang Kepung Bang. Ah. Tuh udah sing udah maya cicilan tuh. 3 bulan isolasi mara orang kena COVID, wong pegawai LPD nagih cicilan. Aduh, suksma niki. Polih titiang ayah malih sawatara telung tiban, mangkin Ida Betara napak pertiwi. Mugi-mugi sangkaning Ida Betara napak pertiwi, mangkin prasida landuh jagaté malih nggih. Dan bojog prasida ngalih gaé malih nggih. Tidak jadi telung tiban bojog sing ngalih gaé, sing ada tamu to, to dijepuk. Lapat-lapat bojog di jalan sedeng runguang jadi nggih. Ah, oh, bidan ajak teka, no, ada pis teka dan nggih, suksma. Mugi-mugi langkung dan ngomong kéto, to suba ada tamu, to tamu Thailand to. Mula nak nunas icang dadong to manjur to. Halo, madam. Welcome and thank you for your coming Monkey Forest. Okay, please coming here, coming here. Adi kambing. Kambing, iyo. Coming here, coming here. Halo? Hello? Yeah? Good evening. Yes? What can I do for you? No. Okay, okay, okay. Yeah, okay. What's your name? Yes? What's your name? No. What's your name? What can I do for you? Yes? Oh, where you come from? No. No, no. What is you say only? No yes, no yes, no yes. What is the meaning no yes? No, no yes? Yes. Lah no keles. Bahasa Inggris. Lah no keles. Bahasa Inggris ya? Bahasa Inggris. Oh, aku tak tahu. Kadén cang tamu, sing tamu né. Eh, tamu yo, ah. Kadén tamu Thailand. Apa tamu Thailand? Kadén nak pawang bodoh. Anu, Thailand kan? Apa? Thailand. Thailand pesu nak pegawai gending ya pernah. Hah? Kemudian pesu nyi milu ngigel. Aing. Nak pegawai gambar lah. Ada, ada repotnya. Ah, kami ampun nak mara gelem-gelem mang yang niki kena Covid énggal tuh bangko. Makanya ragané ingetang vaksin. Ya, raga harus mavaksin, kéné sareng sami élingang nggih. Sampun jajah mavaksin, vaksin ping tiga nggih. Ping tiga jag. Apa mavaksin niki ampun? Sampun makejang sing ijang kani mapurna, tapi tetap harus taat dengan pro. Pro kontol. Adi, adi, tidak ada jorok. Ini jorok. Pro apa jorok? Apa lagi mana tuh? Hah? Pro kontol lagi. Sing, bagus. Nyi orang ni to. Apa orang jang? Pro kontol. Wéh, ini benar protokol. Oh? Oh, pro kontol. Eh, pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Harus pakai masker, pakai rajin masker. Cuci tangan, ya, jaga jarak, sering mandi. Nah, yang bawa vaksin masih. Bawa vaksin. Vaksin. Bawa vaksin. Bawa, anu, Sinovac, Sinovac, vaksin. Sinovac. Ah? Sinovac. Nah, mula yang vaksin pertama Sinovac. Sinovac, yang nak monis Sinovac ada, nah. Oh. Vaksinnya, nah, vaksinnya liu. Liu vaksinnya. Oh, yang nak monis Sinovac. Mana yang nak lo? Sinobu. Ah. Jodoh vaksin Sinobu. Aduh, ya. Nah, Truno, Truno, ben lain vaksinnya. Apa? Nek Truno to. Apa adanya? Nek Truno to adanya Sinola. Apa? Sinola. Ané luh-luh adané Sinopet. Ah! Eh, bungut ni. Apa sih bungut ni? Bleh, bleh, Sinopet, Sinona, Sinona. Oh, Sinona. Yang tua-tua? Tua-tua belen. Apa adané? Yang tua né moni-moni adané Sinoké. Untuk kakek-kakek. Yén untuk dadong-dadong. Dadong-dadong. Sinone. Ulu-ulu, ulu-ulu. PPKM. Kita maca jang PPKM. PPKM, PPMP. Tidak, tidak, tidak. Ngene, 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 ngene. Tolah-tolih, sedak-sedek. Hei, joget-joget. Hei, hei. Modal kejang bisa, bisa. Yo, lah. Sing bisa ngitung kok. Ih, kadang tutup ke bebek. Dadong, dadong, ah. Untuk barang-barang, ah. Ini duri, ini duri. Ayo. Mana tutup? Barangnya iya, Bang, barang-barang. Tiga maksudnya. Oke, let's go, boys. Nih, bojo kelulung jit. Cara berpikir yang duni, dija ya ulung jit dadong ni. Cara jit goloh asané. Maksudnya? Oke, egol-egol cara jit mau baut kalau goloh gitu. Ini bisa kita gitu. Kita lemu nak bangjang. Kan masih jit. Jepit nah, jepit ya nak lu tuh ikat pasti. Aduh, aduh. Jepit, jepit, udah gitu. Bom jepit. Eh, yang legal muani ningkang. Yang legal lu menjepit. Jepit. Kaki ini mau jalan. Aduh. Hah? Aduh. Aduh, aduh, aduh. Bom menjepit. Apaan ini menjepit? Tubuh sing sia. Apa dong? Tubuh nang sing sia. Tubuh. Cina, Mang. Apa sing nawang? Nah, nah. Nih, anak nih, mai jakang. Bisa aja kok gitu. Coba bangsat nih. Aja, nyi si Dori nyi teko. Hah? Duni lah mau seken, mau adongnya seken gongnya, cang pesu malun begitu, nyi pesu malun dadong. Teki nyi si Dori pesu. Kan, cang si Dori. Si Dori cang teko, cang selamat, cang adéné. Tuh, berarti nyi bisa selamat, di. Cang malun beli anak dini, cang nak bang malun nang dini, cang beli selamat. Oh, motor kan. Wéh, balasangin jam 8 dong awet kan, awet kan kéné. Kéto nak pang jam 12, Ida Batara sampun dados apa pertiwi? Ada masalah. Masalah apa? Masalah. Ada masalah. Dikit, dikit masalah. Masalah, masalah apa? Masalah, masalah. Oh, masalah. Tit. Oh, mungkin. Tit. Apa tuh? Munyi. Tit, tit, gitu. Artinya? Munyi, munyi. Saya baru bangun, saya. Oh. Tit. Tit, gitu, baru bangun, kata jam, loncat. Ada munyi mak. Oke, kan. Tit. Hah? Tit. Coba marot loncat ke sisi. Nggih. Kadén jang anu, apa dané, kilometer listrik yang ngeling. Begitu? Nggih. Ada truk mekiri. Mau bading? Hah? Mau bading? Woi. Tit, ada munyi itu tadi. Tit, ada nak truk mau kiring, ternyata munyi listrik ngeling, kilometer listrik ngeling, ini mau bading. Aing kéto coba cang, nak mara cang pesu to, kadang cang kilometer listrik, kadang sing. Apa? Truk mau kiring. Sing mau bading. Udah mau bading, udah nak cang, ra. Cang ngebong serak ada, cuma. Sing mau Kéto tas. Eget, eget. Ngeling. Ngis, ngis, ngis. Apa gitu kan? Ngis. Ngis, eh? Kenapa ngis? Ah, apa? Ngis. Mak kita menangis. Oh, mau kita menangis? Mara kan majalan, totoné mara, jangka ngabonat, to mara laon, montor sing selengis. Motor Honda, eh? Apa? Ini apa motor, mai? Ngapa Honda, Honda? Honda apa? Honda Yamaha. Nangis mau gendeng apa kéngkén? Sing, ini Honda Yamaha. Kéngkén. Ini Honda, ya Honda, Yamaha, Yamaha. Melen dong. Melen, eh. Oke, ya Honda lah, Yamaha, Yamaha. Oh, berarti ini ya, Bang. Apa? Honda, Honda. Honda, Honda. Sing Yamaha, Yamaha nih. Honda, Honda apa, Cang? Abang lah mobil, mobil nah, abang keringigal, udah ngomong. Pat mobilnya apa? Pejakin. Sing Honda, Honda sih. Apa tuh? Honda ada liu, mereknya ada Supra, ada Grand, ada Lexi, jani ada Vario. Tuh apa, Cang? Vario, Vario. Honda Vario. Honda Vario. Vario. Ayo Honda Vario. Ah, boleh. Vario. Atau yang nyilih Honda kan Vario. Nyilih ternyata di Honda si Vario. Oh. Onang pengilih. Lah, lenga to, bodoh terbaca yang anu masih apa adanya. Ada aja, ada bodoh lah lengis nih. Mula jam beli. Mula, hijau. Jabatang kepisaga daladan. Apa tuh? Ini yang dia tuh. Cang mulahan beli. Ini mah gendeng apa makanan tuh? Begitu? Ini nawang yang ngidam mesilih kan itu. Oh. Pernah tuh sing mah. Begitu? Sing mah. Sing mah. Kena luung kan ilih, ilih. Oh. Cang ketundung. Tundung. Oh. Begitu beda dah. Beda mula. Hijau. Jabat yang kepisaga dajanan. Kepisaga dajan cang mula. Man. Man. Oh. Tapi bang anu bunga 5% kan. Bebunga. Bebunga. Mek atuk begitu dah. Kalau liya nang orang masih ya nak mati sesu anu apa adanya. Kasih mau bekal empuk kan gitu. Oh, sing mau bekal empuk kan udah mati. Liu nak orang saja nak mau mati sing bekal empuk kan. Widi widi anu tuh gendeng tuh ngelah gitu tuh. Bekal empuk orang. Yang sing mau bekal empuk kan ada ke suargaan ujang mati tuh karunya. Ini orang gitu. Anu ragon lagon rai pene gitu. Monto kena ulang-ulang. Coba dia gitu kan. Né malu. Nyi nak magending mara apa ngorta to? Gending Rai Bene to monto kan. Nyi magending to. Sing makangen bae dia liak nyi. Kan aku lagi ingin unduknya dia bisa terlambat, ngekling nyi magending. Oke. Coba, coba maksudnya kayak nyi bisa terlambat, gitu, nyi bisa lengah, tak mau magending gitu. Kalau sing ngerti. Kada encang ya mekang aja nak bongol nak kayak gua, Bu. Saget iya magending, ya, né, ngapa kadén orang? Nawang ngiceng cicing. Hah? Nawang ngiceng cicing. Nu kan, Dek? Kan ide. Anggo ngebak bungut nih. Oh, beda. Mana, Mang? Eh, Balang Sangi. Kengke dong. Kowe nak ngayah calonarang, Ida Betara tedun, ini ngiring sesuunan kengken benopang melaksana ané becik. Né masan Covid né, jani raga lan introspeksi diri. Betul. Mulak salira, né angon bekel jak makejang. Unuké niki dadi saksi baktiné. Galah becik nyidang kayu. Ngangon yadnya maring pura dalem. Diaseng Covid, jagat kabaos mangkin, nanging boyané punika dados halangan ngaterang Ida katenapak pertiwi. Anggo saja dateng, ngekenang suecan Hyang Widi. Rama Désa Padang Tegal, sami pada ngaturang ayah. Padang Tegal, suksma jero bendésa sané sampun kabawa kekalantik bawa kijang rahina Bapak Wayan Padang Tegal. Mangda suksma para alit-alit mangda taat Padang Tegal. Mugi-mugi lantaran yadnya Padang Tegal. Padang Tegal. Padang Tegal. Padang Tegal. Padang Pang semangat, ini masa gumi kalau penyakit tuh gini harus semangat. Pang menék imun tubuh tuh, Bang. Menék. Pang semangat. Iya. Ya apa dong, Bang? Bisa nih. Ini semangat. Makanya naik pang semangat. Pang semangat. Ah. Coba ada semangat bisa nih. Mau 10. Yuk. Apa nih? Ini apa nih? Ini apa? Nah, ini apa nih? Yuk. Ini semangat nih. Kalau Bali kan kena Bali, pangnya teribut dengan nih, pangnya lestari budaya Bali. Pang semangat. Ah, tidak perlu lagi. Bali Rock United. Oh, hah? Bali Rock United. Ada sing Bali Rock United. Ada sing kena ada, ada. Bikin, bikin, bikin. Eh, Bali Rock United. Eh, lihat ni. Bali Rock alternatif. Itu sepak bola tuh. Oh. Bali Rock. Eh, Bali Rock Alternatif United sepak bola, bro. Yuk. Oke. Semangat. Yuk. Apa tuh? Hah? Apa orangnya tuh? Mental, mental, mental. Adi mental. Hah? Mental. Metal. Si mental. Metal. Oh, mesti kéné, Bang. Semangat. Engkén, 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 engkén. Kéné, nak di kéné, di kéné, metal, di kéné. Kimpil lima, kimpil. Apa jauh? Metal. Mau zaman dulu. Nah. Ayo, semangat. Walu datang dira. Makanya Bali Rock Alternatif. Ini jangan datang dira, sekian. Ini panung banget. Metal. Jelit katanya apa dia ni? Makening. Ige-ige senang musik. Jejak penyanyi makening. Penyanyi jantung mana, jangan, nah, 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 nah. Yo. Eh, Bali Rock Alternatif. Eh, Bali Rock Alternatif. Eh, Bali Rock Alternatif. Eh, Bali Rock Alternatif. Wéh, wéh, nyujang milu pules. Nyujang milu pules. Nyonya pules dia ngigel. Konyan pules, cang sing ada nang mentil. Eh, jangan metal, bukan. Ada metal, bukan. Nyinyin mentil. Didian, cang. Aduh, makanya raga sing ngidang idup padidian. Kéto dong. Raga madan makhluk sosial harus saling tulung tumulung. Yén didian idup kéto, bos sing ada ajaknya bekal kan. Raga perlu raga ngadanang ring sesuang-suang désa pakraman. Nah. Semangat kegotongroyongan, semangat kekeluargaan, pang pakedék pakenyung paras-paros, sedulung sebayantaka yang mengejang. Nah. Pada minakadi kayangan tiga seni né anggon nekek kan. Né anggon penekek iraga di désa adat. Duké nguni di sepangraos sira empu kuturan ring samuan tiga nglebur sahananing sita. Oh. Yata menadi samuan tiga ring suang-suang désa pakraman ada kayangan tiga. Kayangan tiga. Sinar suci Ida Sang Hyang Widi Wasa.